Мобилизациленисене кӳрекен пулӑшу анлӑланать. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Олег Николаев юпа уйӑхӗн 10-мӗшӗнче кун пирки хушу кӑларчӗ. Украинӑри ҫар операцине хутшӑнма мобилизациленӗ ентешсене пулӑшмалли ҫинчен каланӑ хушура. Ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен ачисем вӗренеҫҫӗ пулсан, вӗсене кунне 2 хутчен тӳлевсӗр вӗри апатпа тивӗҫтермелле. Ку ҫеҫ те мар, вӗсене тата уйӑхсерен стипенди параҫҫӗ, вӑл 2000 тенкӗпе танлашать. Кружоксене, секцисене ҫӳреме, ытти хушма вӗрентӳ программисемпе ӑс пухма та вӗсен майсем пулӗҫ. Ҫавӑн пекех ятарлӑ ҫар операцисене хутшӑнакансен ачисем культура тата физкультурӑпа спорт учрежденийӗсене ҫӳренӗ чухне ҫӑмӑллӑхпа усӑ курма пултараҫҫӗ. Салтаксен ҫемйисене тӳлевсӗр юрист пулӑшӑвӗпе тивӗҫтереҫҫӗ. Енчен те ниҫта та вӑй хумаҫҫӗ пулсан ӗҫ вырӑнӗ тупма пулӑшаҫҫӗ. Психолог сӗнӗвӗсемпе те усӑ курма пултараҫҫӗ салтаксен ҫывӑх ҫыннисем. Газ кӗртессипе ӗҫсем пурнӑҫланӑ чухне те тӗрев лекет. Кӑҫал кӑвак ҫулӑм мӗнле ҫуннине тишкерекен хатӗр туянсан тӑкакланнин пӗр пайне каялла тавӑрса парӗҫ. Республика кӑларӑм валли Милена Алексеева, Алина Сусметова.